Ico gikumu caterwa kuri ayo masezerano. Hanyuma ariko ico gihe, naho ayo amasezerano yariko arasinywa, ingwano ntizahagaze, kuko u Rwanda rwagumye ruzana rurunda abasoda barwo, rufata ibirindiro. Twarabonye amakamyo menshi yinjiye ava mu Rwanda arimwo abasoda. Bien, murakoze cyane. Nari mpejeje kuganira abaserukira ibihugu vyabo n'amashirahamwe yigenga hano mu Burundi, ndababwira ku vyerekeye umutekano muke uriko mu karere ngaha ku rubibe duhana na Congo. Ivyo navyo bikaba biterwa n'ibikorwa bibi vy'u Rwanda. U Rwanda rushaka kwifatira akarere kandi rwari rwasinye amasezerano yo guhagarika ingwano no kugarukana amahoro mu karere. Ivyo biganiro navyo, iyo baza gushirako igikumu kuri ayo masezerano, Uburundi bwari bwatumiwe. Muravyibuka, umukuru w'igihugu cacu nyen'icubahiro Evariste Ndayishimiye yari yatumiwe kugira ngo aze guhagarikira ico gikumu caterwa kuri ayo masezerano. Hanyuma ariko ico gihe, naho ayo amasezerano yariko arasinywa, ingwano ntizahagaze, kuko u Rwanda rwagumye ruzana rurunda abasoda barwo, rufata ibirindiro. Twarabonye amakamyo menshi yinjiye ava mu Rwanda arimwo abasoda. Ubwa mbere haje amakamyo 17 yuzuye abasoda, hanyuma baraca mu bwato, bazana ubwato baca muri Kivu, baca kuri Ijwi bajabuka. Ayandi makamyo ashika 22 nayo nyene yarajabutse umupaka uva Bugarama uja winjira muri Congo. Hanyuma baca batangura rero, ico gihe itariki 2 niho baciye batangura kuza baratera, ibirindiro vyacu, zirya ngabo ziri gufasha Congo muri arya masezerano twasinyaniye. Hanyuma imbere yaho baragerageje guca ahantu hitwa Mwenga hariya kure, bagomba naho nyene kuza kuzunguruka kugira ngo baze kumena ibirindiro vy'Abarundi. Hanyuma ariko Abarundi barifashe neza, barabirukana. Mugabo mu nyuma niho baca bagaruka, bagaca baza guca za Kamanyora. Hanyuma babonye Abarundi, kuva urumva bo bashaka ko amasezerano asinywa bamaze gufata Ruvungi, bamaze gufata na Uvira, ariko ntivyaboroheye. Ingabo zacu zarifashe neza, zarahagaze neza, ziragwanya umwansi. Nagomba mfatiraho kano karyo ndashimire cane abasoda b'Abarundi bari guhagararira amahoro muri Congo, ingene bitanze kugira ngo umwansi ntavogere igihugu cacu. Ariko naho vyagenze gutyo, umwansi yagumye agira inguvu nyinshi, umwanya wose aguma yinjiza abasoda. Hanyuma arateba mbere arakoresha za ndege zitagira abazitwara, batera ibisasu mu banyagihugu, barisha abantu benshi, abanyagihugu, bituma mbere n'abandi bahunga. Nk'ubu turafise abantu benshi bariko bahungira mu Burundi. Kuva hirya y'ejo tumaze kwakira, itariki 6 twakiriye abantu bashika 518, itariki 7 z'ukwa 12 naho twakira 1807. Aho kandi abo n'Abakongomani, n'abanyamahanga, ariko muri abo binjiye harimo n'Abarundi bari basanzwe baba muri Congo, bashika imiryango 850. Ku gice ca mbere binjiye, munsi ukurikira hinjiye imiryango 588. Kuri iyo miryango 850 iharurwamwo abantu 2110. Iyo yindi miryango 588 naho iharurwa n'abantu bagira ku 1297. Benshi rero bariko barahunga iyo migwano, baza mu Burundi. Mu Burundi rero turabakira, tukabakira nk'abavandimwe, turazi ingorane bafise. Hanyuma rero ikibabaje nuko imigwano yashimitse, yabaye yashizemo inguvu cane. Twari i Washington bariko duhagarikiye gusinya ayo masezerano. Hama rero tugaca tubona yuko hariho. Ibintu vyo gusamaza, kuko ayo masezerano aho yasinywe urabona ko atabujije ingwano kwigwana. Hanyuma ubu rero ico bariko barakora, Abanyarwanda bariko bumvisha amakungu yuko Burundi umengo nibwo ntambamyi kuri ayo masezerano, ariko sivyo. Bagasha bavuga bati ingabo z'u Burundi ziri muri Kongo kuko nizo zibujije ko amasezerano aja mu ngiro. Ivyo rero sivyo, nta na gatoyi sivyo, kuko n'imbere yuko asinywa baciye batangura kurasa, barasa cane gose kugira ngo ayo masezerano aze gusinywa bamaze gufata Uvira, ariko ntivyakunze. N'ubu rero uwo mugambi urahari, kuko n'ubu imigwano irabandanya. Bavuga yuko bashaka gufata Uvira hama bamanuke imbere y'itariki 25 z'ukwezi kwa 12. Hanyuma kuri ico c'abasoda bacu b'Abarundi, navuze ko tubashimira twese, tubateye intege ngene bitanze, bariko bahagararira umutekano, kuko bari hariya imbere na mbere kugira bakingire imbibe z'u Burundi, kugira bakingire Abarundi n'ivyabo. Kandi rero ivyo bavuga ngo bashaka ko abasoda b'Abarundi bavayo, ntidushobora kuvayo kuko icatujanye ntikirahera. Kandi kubera twagiye twumvikanye n'Abakongomani na leta ya Kongo, Abarundi barafise uburenganzira bwo kuja ahariho hose muri Kongo gushika igihe ayo masezerano atazoba akiri mu ngiro. Igihe amasezerano aba akiri mu ngiro, ni ukuvuga yuko nta n'umwe uretse leta ya Kongo ishobora kutubwira ati va muri Kongo. Urumva rero ico nicoba icitwazo. Hanyuma ikindi nuko hariho abariko baravuga ngo Abarundi ngo baciye bareka kuvugana n'Abanyarwanda. Sivyo, Abarundi inzego ziravugana, hariho inzego zivugana ku rugero ngira ngo rutoyi, ariko ivyo biganiro birahari. Mugabo hari igihe twagize tuti none woza kuvugana n'umuntu ariko arakurasa kubera iki? Hanyuma ariko twabonye ko biba ngombwa yuko tuguma tuvugana. Ntibabeshe rero, ntibavuge ngo Abarundi ngo base kuganira n'Abanyarwanda, sivyo. Twebwe Abarundi inzego zacu zagumye ziri disposées, donc bagumye bari bavuga bati turi ngaho, nimwadukenera muratuvugisha, kuko na kare bahora bavugana. Ubu rero ntibarinda guca ku bandi kure ngo twanse kuvuga, sivyo, kuko inzego zacu z'umutekano n'izindi, benshi barazinanye. Murazi Abanyarwanda benshi bakuriye ngaha mu Burundi, nabo bakora muri izo nzego barazinanye n'Abarundi, kandi bahora bavugana imisi ngira ngo kenshi kenshi. Ubu rero babonye ko ngira ngo amabi bariko barakora, baca bavuga bati reka byose tubite ku Barundi, tubabwire ko Abarundi, abasoda b'Abarundi aribo ntama biza ku mahoro, gushirwa mu ngiro ry'ayo masezerano, ko aribo banse kuvuga ko tuvugana, ariko sivyo, nivyo byo kubesha. Kandi ngira ngo hano kongera ko yuko ngira ngo kubona baja gusinya amasezerano abandi bari kuri terrain bariko bararasa bica abantu, ivyo bibombe nababwiye ni vya bibombe bitaraba, batera mu banyagihugu bakica abantu. Nibaza ko ngira ngo ni ishirahamwe mpuzamakungu izohava ribiraba, kuko ni vya bicumuro, sinzi ingene bavyita, ariko bimwe vy'ikivunge, donc gutera ibibombe mu bantu b'abanyagihugu ataco bazira, nibaza ko biteye kubiri n'amategeko mpuzamakungu. Hama mwomenya yuko kandi barateye n'amabombe ku butaka bw'u Burundi mu Cibitoki. Ico naco hakaba barakomerekeje abantu babiri, umwana w'imyaka 12 n'umudamu umwe. Ariko igihugu, abasoda bacu nabo baciye bifata neza, baragerageza kwigizayo abantu bariko baradutera. Nkuko nabivuze, ivyo bitero rero, uretse abantu bishwe, vyatumye n'abandi bahunga benshi cane. Ubu mu Burundi turiko twakira abantu benshi, kandi abo bantu nabo bashika ataco bifashije. Kandi muzi twari dusanzwe dufise impunzi nyinshi gose, zirenga 100,000 z'Abakongomani bari bamaze kwinjira. Abo bose baza kwiyongera kuri ivyo, bigatuma rero ubufasha bugorana cane cane ko n'amashirahamwe mpuzamakungu ataco yihereje cane, ntaraseruka kuri izo mpunzi. Ngira ngo rero ico mwomenya nuko Abarundi turiteguye twese gukingira igihugu cacu. Hanyuma no kubahiriza amasezerano aduhuza dufatanya n'ibindi bihugu, ico ca Kongo kirimwo. Hanyuma kandi ikindi twavuga nuko dushigikiye umuntu wese yoza ashaka gusimbataza, gushigikira amahoro muri kano karere, kugira ngo iyi miryane, izi ngwano zutavanako duterwa n'igihugu kibanyi, kuko nta kindi ntibazoba benshi bajya bavuga ngo AFC M23 bajya sans le Rwanda, ata soutien y'u Rwanda bafise ntibikunda. Mwumvise ko binjije abasoda benshi, nibo baje kuza gutera za Kamanyora, abasoda barenga 8000 baza biyongera kuri ku bari basanzwe bahari, kandi n'ubu baguma bazana abandi. Murumva rero nibaza ko ntiyateye akagere Uburundi, yateye akagere n'igihugu ca Amerika. Le président Trump yarahagarariye amasezerano. Ngira ngo ibihe ntivyagera, iminsi ntiyagera, ngira ngo ntihazobura inkurikizi kuri ivyo bintu, kuko nta muntu yogaya abantu bose. Sinzi ico yoba yishimikije. Ico rero nico nagomba gushikiriza. Hanyuma ndemesha Abarundi yuko umutekano wabo ucunzwe, ntihagire uwugira ubwoba. Igihugu kiracunzwe, imbibe ziracunzwe neza, kandi Abarundi twese duhagaze neza, turi inyuma y'igisoda cacu cagiye guhagararira imbibe. Ntihagire rero ugira ubwoba, mugume, abanyagihugu bagume ku mirimo yabo, natwe tugume dukurikiranira hagufi. Hanyuma hagize ikizohinduka tuzosubira tubibamenyeshe. Vyaguye mu Cibitoki impande ya aho hari itariki 5, mu masaha ya saa 4 zibura iminota 15, mu karere ka Nyakagunda, impande y'ishengero rya Methodiste, mu hagati ya transversale ya kabiri n'iya gatatu muri zone Rugombo. Oya, twababwiye yuko ikintu cose kizoza gihungabanya umutekano w'Abarundi canke gitera abasoda bacu aho bari, ntituzobihanganira. Twebwe twabivuze, nta ngwano dushaka, dushaka kubana nabo n'ababanyi neza, mugabo uwuzotuvogera tuzomwivuna atagisivye.